Yesu wastahili. Yesu wastahili. Baba wastahili. Yahweh wastahili. Baba, Baba wastahili. Baba wastahili. Yesu wastahili. Daddy wastahili. Kwa maisha yetu Daddy. Yesu wastahili. Baba kwa watoto wote. Kwa kazi zetu. Yahweh wastahili. Baba wastahili. Daddy wastahili. Baba wastahili. Kwa sifa hizi Daddy. Daddy wastahili leo. Baba wastahili leo. Yesu wastahili leo. Wewe ni Mungu. Na sifa hizi zote ni zako. Eh, kupokea. Eh, kupokea, eh. Eh, kupokea. Eh, Yahweh, kupokea. Eh, Baba, kupokea. Eh, Yesu, kupokea. Kwa mazuri yote. Eh, kwa watoto wetu, eh. Eh, kwa wazazi wetu, eh. Baba ni wewe. Kwa nyumba zetu, eh. Pokea utukufu. Eh, kupokea. Eh, kupokea. Tunakupa sifa. Kila mmoja fungua kinywa chako, mwambie Baba, wewe wastahili kupewa sifa na utukufu. Ni asante kwa muda wa familia yangu. Ni asante kwa ajili ya pumzi hii ninayopumua. Ni asante kwa ajili ya pumzi hii Mfalme. Ni asante kwa ajili ya watoto wetu. Ni asante Mfalme kwa ajili ya jamii zetu. Ni asante Mfalme kwa ajili ya nchi yetu. Ni asante kwa ajili ya kutembea kwetu. Ni asante kwa ajili ya kuongea kwetu asubuhi ya leo. Si rahisi e Mfalme, lakini kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni asante Bwana. Wote Bwana. Hey, utukufu Unastahili Yesu, unastahili eh. Tunakuinua Bwana. Pokea utukufu Yesu. Pokea Tunakuinua mamlaka Bwana. Bwana. Hatuna Pokea, mwingine kama pokea, wewe. pokea mfalme wa Hatuna amani. mwingine kama wewe Utukufu Mfalme. ni wako asubuhi ya Hakika leo. hakuna mwingine Bwana. Utukufu ni wako Hakuna asubuhi ya mwingine leo. mwenye nguvu kama wewe. Mamlaka ni yako Hakuna asubuhi mwingine ya mwenye leo utukufu Bwana. kama wewe. Uweza ni wako Hakuna asubuhi ya mwingine leo. Baba kama wewe. Ushindi ni wako asubuhi ya Unayetupa leo nguvu Bwana. kila siku, Unatosha unayetupa Yesu. uhai wa kila siku Baba. Unatosha. Wewe Bwana. Unastahili Yesu. Pokea Yesu, pokea. Pokea Yesu. Pokea utukufu Bwana. Pokea mamlaka Yesu. Oh, pokea Yesu. Utukufu ni wako Yesu. Yesu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Unastahili Yesu. Hallelujah. Unastahili Yesu. Yes. Hakuna mwingine. Yes. Unastahili wewe. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Yeah. Unastahili wewe. Yeah. Hakuna mwingine. Yeah. Unastahili Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Yes. Hakuna mwingine. Oh, Unastahili, unastahili Yesu. unastahili Oh, Yesu. we bless you, Jesus. Unastahili wewe. Bless you. Hakuna mwingine. Oh, unastahili wewe. Father, we thank you this morning. We bless you. Indeed, there is none like you. Hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Bwana. Mioyo yetu tunaileta kwako tukiwa na wingi wa shukurani, tukiwa na wingi wa shukurani ndani yetu kwa yale ambayo umetutendea. Asante Yesu Bwana, kwa sababu umetuguza kila mmoja wetu. Tunakualika katika ibada hii, usungumuze nasi, utunenee Bwana, utuinue mioyo yetu, ili Bwana tuweze kukuona, ili Bwana tuweze kukuishi katikati yetu. Bariki kila mmoja wetu, wanaotusikiza, wanaotizama. Bwana Mungu, tunakuomba wakirimie mahitaji yao, uwafikie Bwana kwa njia ya kipekee. Yule ambaye ananitazama akiwa hali ngumu, Bwana Mungu, utengeneze njia pasipokuwa na njia, upatikane kwa wanaolia siku ya leo, upatikane kwa wanaoumia katika magonjwa. Asante Yesu, kwa sababu Bwana umezungumza nasi na umetubariki, na Bwana tuko hapa kusidi kusikia kutoka kwako. Wacha neema yako iwe juu yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Amen. Wiki. Asante Judy. Bwana Yesu asifiwe. Monene Yeso abakwe. Bwana Yesu asifiwe. Monene Yeso abakwe. Tufanyane asubuhi namna hii. God is Tokorerane good. amaboko iga emambia ya bono. God is good Monene nomuya are all the time. chingaki chionsi. God is good. Nyasaye nomuya are. Hallelujah. Amen. Thank you, praise and worship. Mbuya mono praise and worship. That was good. Eyio nigo yarenge engiya. It goes to what I want to teach Eki nakio ntagete gosomia. that the power of worshiping God. Chinguru chi'okomosasima Nyasae. The power of worshiping God. Chinguru chi'okomosasima Nyasae. The power of praising and worshiping God. Chinguru chi'okomotogia na komosasima Nyasae. There is power when we praise and worship God. Chinguru nchiro ekere tokomotogia na komosasima I wish Nyasae. we shall know that. Nagosaba tomanye bo. When we preach the word, Ekere togokorandia ring'ana, we speak the word that the world wants us to know. igo togokwana ring'ana Nyasae atagete tokwane. But when we worship God, Na ekere tokomosasima Nyasae, we always bow our hearts to the one we love. nigo tokomoumorera chiko- chinkoro chiaito oyo twanchete. And he says, Naende nigo agoteba, He dwells in the midst of praise. iga iga amenyete gatigati ya ogosasima. He dwells in it. Iga amenyete ime And yaro. there is power Na chinguru nchiro. when we worship God. Ekere tokomosasima Nyasaye. Hallelujah. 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 There we leave everything. Igo bono aria tokorukera egento. And then we bow it to our one we love. Naende twomorera orio twanchete. And that's our Abba Father. Oyio nere tata oito. Hallelujah. Hallelujah. Let's go to the book of Acts, chapter 16, Twende ase egetabu gi'ogokora kia ogokora kw'abatomwa ikomi na isano na emo, verse 11. ikomi na emo, Praise God. Omonene abakwe. Paul, Acts chapter 16. Ogokora kw'abatomwa ikomi na isano na emo. We will start from verse 16. Let's start from verse 16 onwards. Tiga tochakere ikomi na isano na emo. Once, when we were going to the place of prayer, we were met by a female slave who had a spirit by which she predicted the future. She earned a great deal of money for her honors by fortune telling. She followed Paul and the rest of us, shouting, These men are servants of the Most High God, who are telling you the way to be saved. She kept this up for many days. Finally, Paul became so annoyed that he turned round and said to the spirit, In the name of Jesus Christ, I command you to come out of her. And at that moment, the spirit left her. Ogokora kw'abatomwa ikomi na isano na emo, ochakire ikomi na isano na emo egoteba, Ekero tware kogenda ase ogosabera, tokaumerana nomoiseke omosomba oyobwatire nekerecha ki'oboringoria. Ere nigo arenge konyorera abanene baye enibo enyinge ase oboringoria bwaye. Ikomi na isano nemo, agatunyana na isano na ibere, agatunyana Paulo na intwe, ogoaka eriogi ogoteba, Ore Igoro Mono, bakoranderia Aka, akaba ayio amatuko amange. Paulo agakona, akeonchora, agateebia ekerecha keria, Nagochiikire ase erieta ria Yeso Kristo, karue ase oyo. Gekamorua ensa eria eria. When our owners realized that their hope of making money was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the marketplace to face the authorities. They brought them before the magistrates and said, These men are Jews, and they are throwing our city into an uproar by advocating customs unlawful for our Romans to accept or practice. Korende ekero abanene baye bachia korora ng'a ogosemeria kw'enibo kw'enibo yabo gwasirire, bakabwatia Paulo na Sila, bakabakurura gochia goika echiiro ase obosio bw'abanene b'omochie. Bakabaira ase abagambi, bagateba, Abanto aba basaririe omochie oito, na barabwo n'Abayahudi, naende nigo bakworokereria ching'encho chitari boronge ng'a tochianche gose gochienaria, ekiagera intwe n'Abarumi tore. The crowd joined in attack against Paul and Silas, and the magistrate ordered them to be stripped and beaten with rods. After they had been severely flogged, they were thrown into prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. Omoganda okabwata omoganda okabwatana ase okoboro okobo okobogererana abagambi bakabatandorera chianga chiabo na gochirusia bagachika ng'a baakwe ne chinyimbo. Kobaakire amaakwa amange bakabaruta echela ime, bagachika omorendi bw'echela abarende mono. Ere ekero anyorire ogochika oko, akabaruta ase akanyomba ka ime, agasoyia amagoro abo ase amakoro amakorogoto. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was such a violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open, and everyone's chain came loose. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, Don't harm yourself. We are all here. Korende ekero kia botuko gati, Paulo na Sila nigo barenge gosaba Nyasaye na komoterera amatera, na abasibwa bande nigo babategererete. Erio erio mobasokano omotengecho omonene okaba aroro, goika amaroso y'echela agatengechigwa bwango, ebisieri bionsi bikaigoka, na ebisibo bia bonsi bikasansuka. Omorendi bw'echela akaboka, na akarora ebisieri bi'echela biaigokire, akang'usa omoyio obirende, akarigia goita, ekiagera akagete ng'a abasibwa batamire. Korende Paulo agaaka eriogi rinene agateba, tibweita, ekiagera twensi nao tore igaa. The jailer called for light, rushed in, and fell trembling before Paul and Silas. He then brought them out and asked, Sirs, what must I do to be saved? They replied, Believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your household. Then they spoke the word of the Lord to him and to all the others in his house. At that hour of the night, the jailer took them and washed their wounds. Then immediately he and all his household were baptized. The jailer brought them into his house and set a meal before them. He was filled with joy because he had come to believe in God, he and his whole household. Akarigia ime okoiguswa ase obwobe akagwa inse ase amagoro a Paulo na Sila, akabarenta isiko akababoria, abanene bane, inki ndakore ntoreke? Bakamoiraneria, mwegene omonene Nyas omonene Yeso, naye notoreke amo na enyomba yago. Bagakwana ring'ana ri'omonene na ase abanto bonsi abarenge mwaye. Akabaroisia ense eria ya botuko, akabasibia chingoma chiabo, akabatiswa ekero ekio, ere na abanto bonsi bamwaye. Akabaira mwaye, akabarageria akagoka mono, amo na bonsi b'enyomba yaye ekiagera konya bwegenire Nyasaye. Amen. Amen. And that's the word of God. Neri nari ring'ana ria Nyasaye. Father, Lord, we thank you this morning. Yes, Lord. Thank you because of the word that we have read. Mbuya mono ase eng'encho y'ering'ana From twasomire. this word, I know you are going to speak to Ase us. goetera ase ring'ana eri ngokwana ore amo na intwe. Use us as vessels, O God. Intwe na ebibekerero biao. Use us, O God, Totumeke Nyasaye. to speak to your people. Gokwanera abanto bao. Let your presence be here. Tiga okobao kwao kobe ase aiga. In the name of Jesus, Ase erieta ria Yeso. we pray and believe. Twasabire na kwegena. Amen. Amen. There is power when we praise God. Chinguru nchiro ekero twakomotogia There Nyasaye. is power when we praise and worship God. Chinguru nchiro ekero twakomotogia na komosasima Nyasaye. When we pour our hearts to God, Ekero twakumora chinkoro chiaito gochia ase Nyasaye. when we give our hearts to God in worship Ekero twakorwa chinkoro chiaito gochia ase Nyasaye ase ogosasima. and we praise Him Naende twamotogie for who He is, ase eng'encho yoria are it is welcoming God no Okomwaregani Nyasae to our situations. Gocha ase chinchera In chiaito. the story that we have read, Ase omogano twasomire, Paul and Silas, ene oyo nomogano o Paulo na Sila, they were in a Roman city nigo barenge ase omochie o Ro- o Roma, and they were preaching the word of God. nigo bare korirania ring'ana ria Nyasae. They were going around preaching the word of God. Bare gotara emechie bakorania ring'ana ria And Nyasae. every time they will go and they will pray. Ah, nonsi ase bare gochia nigo bare kwenda There was basaba. this woman, Omosubati narenge a young girl, the Bible says, omoiseke omoke Ebibilia who, egoteba who had the gift of fortune telling. nigo abwate ekeegwa gi'ogokwana And every time he used to tell people about their fortunes, kera chingaki nigo are koringoria igoro y'abanto about their future. Igoro y'amambi yabo. And every time he could hand more money. Ne chingaki chionsi nigo are konyora chibesa chinyinge. And there were some people N'abanto mbarengo who used her abare bare komotumeka to make money. Erinde barosi chibesa. So she was just a face of making money. Igo nigo arenge ekebekerero gi'okoroisia chibesa. She could put up Paul and Silas Nigo are gochanda Paulo na Silas by just telling people, ase okotebia abanto these men, abasomba aba these are the men of the Most High God. aba n'abasomba ba Nyasaye ore igoro They mono. have come to tell you how to be saved. Bachire kobaorokereria enchera That y'ogotorigwa. was a true message Eine eine amang'ana arenge y'ekeene because Paul and Silas, ekiagera Paulo na Sila they were servants of God. nigo barenge abasomba ba They Nyasaye were telling people about salvation. nigo bare gotebia abanto igoro y'ogotoreka. The way she was telling them, Enchera are kobatebia it was annoying. nigo yarenge embe mono It was y'okogechia. sarcastic. Nigo yare kogechia It was sarcastic. nigo yare kogechia. And one day, Nerituko erimo Paul felt annoyed Paulo akagechigwa and he rebuked that spirit. Akatogonyera ekerecha She keria. did not rebuke the girl. Takotogonyera timosubari She rebuked the spirit, agatogonyera ekerecha the evil spirit in that woman. Omoika bw'ekerecha orenge ase And omoiseke oria. immediately, Naende keki- the kekima Bible says Ebibilia egoteba that spirit departed ekebirecha keria gegasitira and korwa the asare. woman got healed. N'omosubati oria akabwenigwa. But the people who used her to get money Korende abanene baria bare komotumeka koroisia chibesa felt that their hope of money, of making money and the fortune is gone. Bakarora ng'a ogosemberia kwabo gw'okonyora chibesa And they gwasirire. said, Bagateba these two men, abasacha aba babere they are bad people. n'abanto ababe They have come to bring us bad teachings. Bachire gotoretera amang'ana amabe. They dragged these two men Bakabwata abasacha aba babere to the marketplace, bakababwata gochia ase echiro wiped them badly bakabaita ebiranya with the mob justice. Bakobaita n'abanto. Hallelujah. Who Hallelujah. did not know anything. Ba- naende mbakorete kende. You know, let me tell you, Gangotebia. there is someone in the market who is only waiting for someone to say, Judy Mbaya, Mupige. Abanto mbare bare echiro baganyete omonto atebe ng'a Judy nomobe bachake komoita. There are mob justice. Abwo n'abanto baganyete ase Even in our esegi. country, Nonye na ase ense in yaito the world right now, nonye na ase ense chingaki we echiga have people who are mob justice. Ntobwate abanto bare ang'e na esegi They, korwana. they wanahukumu watu, Nigo bako- chi- bakobekera they ekina judge abanto people. baita abanto. In our country nowadays, we call them social media advocate and judge. Igo tokobaroka abanto be ba social media bako bakoru obo- bakogambera abantu. They judge you Nigo bagokoruera richiko and they cut the case for you. Naende bako bakonachera ekina. That's what happened during the Paul and Silas time. Eki naki giakorekanete chingako chingaki chia Paulo na They Sila. said, Wapige, wapige. Bagateba ng'a baite baite. And the magistrate said, N'omogambia omo- omogambi omonene agateba remove their clothes. Barusie chianga chiabo. Wanaume walitolewa nguo bwana. Abasacha abo bakarusiku chianga. Walitolewa nguo. Bakarusiku chianga. Walitolewa nguo. Bakarusiku chianga. Wakapigwa kweli kweli Bagaitwa kagima kwa market, ase echiro. Sio kwa nyumba ndani. Tari enyomba ime. Walitolewa nguo kwa watu. Bakarusiku chianga ase abantu. Wakawachapa kweli kweli. Bakabaita kegima. Hiyo ni injili ya siku ingine. Eine enchiri y'erituko rinde Kwamba watu wanapenda kutoa wengine nguo. Ng'a abantu mbanchete korusia abande chianga. Wanawapiga kweli kweli Babaita kegima mbele ya watu. Bosio bwa abantu. Mnatoa watu nguo. Mwabarusi chianga. Hiyo ni siku ingine. Eine y'erituko rinde. Biblia inasema Ebibilia egoteba walichapwa mbele ya watu. Bagaitwa bosio bwa abantu. Wakachapwa kweli kweli. Bagaitwa kegima. Na kanyumba kanaitwa dark room Igo bare akanyomba nkare gakorokwa akanyomba kaime mono. wenye watu wanafungwa wale criminals wabaya. Ase abanto baria ababe mono Paulo bagosibwa. na Sila Paulo na Sila hawakuua mtu, mbaiteti monto, hawakuiba pesa ya mtu. baibeti besa ya monto. Paulo hakuana na bibi ya mtu, Paulo tachiete na mosubati Paulo obande. hakuuza shamba ya mtu. Paulo taoneti Paulo walikemea ile pepo mbaya Paulo nigo ba iliyokuwa ndani ya mtu, iyo eria arenga ase iliyokuwa omonto imemtesa sana. eria amochandete Hayo ndiyo makosa yake abuna aina ara magosa ya kuponya mtu yogokwenia omonto kutokana na mapepo. korwa ase ebirecha. Biblia inasema Ebibilia yateba walipofika pale ekero baigete ase aria usiku wa manane, botuko gati wakiwa na ile uchungu wa kupigwa, bare n'obororo bori bwogoitwa hawakunyamaza, mbakiretie hawakunyamaza, mbakiretie waliendelea kuimba, bakagenderera gotokia wakamtukuza Mungu, bakamotogia Nyasaye wakamsifu Mungu, bakamotogia na wale Omonene wengine walikuwa wanasikia tu. n'abande bari bechera nigo Walipokuwa baritegererete wanamsifu Mungu, ekere bagenderete komotogia Biblia Nyasaye inasema ebibilia nigo egoteba ile nyumba, ile chela, echere eria foundation zake oboroso bwaye zikaanza kutingizika bogachaka konyegerigwa na nyumba zikafunguka. nechinyomba nemirango ekaigoka Na kitu yenye inanitua, negento gekong'oboi mono wanasema milango yote ilifunguka, nigo ebibilia egotanga emirango yonsi ekaigoka lakini hakuna mtu yule mwingine mwenye alikuwa amefungwa. onde taiyo omonto ondi onde bwensi osibire Basibu bali bande, abasibu bari bande hakuna mwenye alitoroka, onde taiyo otamete hakuna mwenye anasema ai, onde taiyo otenga eh hii ni advantage, ekene oko noko okwancherwa watoroke. totame But walisimama. korende nigo batendire tabwo Yule mtu ambaye ni jailer omonto oria okorenda abasibwa alipokuja ekero achete alisema wa, agateba kieke hii ni jela imefunguka. etera yaigokire Akatoa kisu ajinyonge. akarigia omoyio bwa ebirenda Ah, enyenye eh, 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 usijinyonge. Paulo akamotebia yaya tobasa gweita Paulo akamwambia usijinyonge, Paulo akamotebia tweita tazama tuko wote rora no toratwa ensi hatujatoroka. toratama Haleluya, amen hatujatoroka kutoka hapa, toratama korwa togende tuko sote. no toriga twonsi And then yule mtu akasema "Ai, ai, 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 ai." Akaenda kutetemeka kwa yule mtu. agansa konyegerigwa Imagine, hawa ni wafungwa, abaiga n'abasibwa hawa ni wafungwa ulifunga, aba n'abasibwa gwasibete wenye ulichapa kweli kweli, abagwaitete kegima lakini sasa wewe unatetemeka mbele yao. bono gwachakire konyegerigwa bosi bwabo Nani anastahili kutetemekea mwingine? obwenete konyegerigwa igoro ase oyonde Bwana asifiwe. mwanene Yesu Wakati abakwe tunamsifu Mungu, ekero tokomotogia Nyasaye mambo mengi hutendeka katika maisha ya mwanadamu. amang'ana amange nigo agokoreka ase obogima bwa Wacha mwanyabanto tuangalie yale yanayofanyika tiga torigereria aria agokorekana tunapomsifu Mungu. ekero tokomotogia Nyasaye Tunapomsifu Mungu, tokomotogia Nyasaye hata wakati tuko kwa shida, nonye nekere tore ase hata emechando wakati tuko kwa uchungu, nonye nekere tore ase obororo shida zetu zinapungua, emechando yaitu nigo uchungu egokea wetu unapungua, obororo bwaitu bwakeigwa ile kuchapwa kwetu kunapungua, ogoitwa kori gwaito ile gwakeigwa kutukanwa kwa watu kunapungua. okoramwa kwa abanto gwakea Tunapomsifu Mungu, ekere tokomotogia uchungu Nyasaye wetu unapotea, obororo bwaitu nigo bogosira tunatoka kwa hii udongo yenye tumeumbwa nayo, tokorwa ase omobere oyo tunaingia kwa raha ya mbinguni. twasoa ase omogoko Hata Nyasaye kama igoro tuko na uchungu mwingi, neba tore n'omororo obonge tunatoka kwa njaa ya dunia, twarwa ase enchara y'ense tunatoka kwa mateso ya dunia, twarwa ase emechando y'ense tunaingia katika raha ya mbinguni. twasoa ase omogoko igoro Ninaweza kuwa katika hii kanisa hapa, ekere tore ase ekanisa lakini yaiga ninapomsifu Mungu, korende ekere nkomotogia mimi Nyasaye hutoka hapa inche nigo nkoruga na iga kujiweka huko nagenda igoro chini aria ya miguu ya baba yangu, inse y'amagoro na huko atatone kunakuwa na raha kweli kweli, aino omogoko oro na okareka sisikii kare uchungu, naende tindi koigwa bororo sisikii hiyo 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 mateso, tindi koigwa ogochanda sisikii okwo hiyo njaa. tindi koigwa nchara Ndio maana watu wanasema, naki abanto mbona bagotebera wewe unacheka? nkiayo ogosekera Mbona wewe una furaha? nkiayo ore Mbona wewe n'omogoko unakaa ni kama huoni shida? nkiayo otarokoroka Hey, emechando hey tunapokaa ndani ya Yesu, ekere tore ime ya Yesu tunapomsifu Mungu, ekere tokomotogia shida Nyasaye yetu haikui tena, emechando yaito teri shida yetu haikui tena. emechando yaito teri kobaonande Ayayayay, hata Eh. kama umelala kwa, us, kwa huzuni, Ekero oraire obwate omecha ome- omororo. unapoweka magoti yako chini, Ekero kwabekire amarwa onsi. watu hawaoni shida yako, Banto mbari korora mechando yao. unaona Mungu. Nigo bakomorora Nyasaye. Haleluya! Haleluya. Ni kama daktari anapoenda kukupasua, Nabenga dakita munyagitari ekero agochi gokobara, anakudunga sindano ile ya kulala, nigo agokobeta esindani eria yokorara. usikii kitu, Tori koigwa kende. hata akikunyenya hivi usikii, Nakonyenya kera ase tori koigwa. na ukiamka unasema Ekero okoboka kwebori. Kai. kwa mnaniita namna hii. Omwaka nyenyire iga. Tukiwa kwa Mungu, Ekero tore ase Nyasaye. tairi umeinua tu mikono hivi, Ekero imogetie amaboko ao igoro iga. maisha perception yako, ile the way unaangalia Okorora kwao enchera okorigereria obogima. ile huzuni yote unakuwa na Obororo bori bwensi pi obwate. huwa inatoka pu. Nigo bikorwa oro iga bionsi. Tunajipata kwa Mungu, Twenyora ase Nyasaye. na hapo kila kitu Nabo kere egento. ambacho ni cha dunia Ekere kere giense. haki make sense kwetu. Keri gokora kende ase tore. Haleluya, Haleluya. haleluya. Ndio Haleluya. naona wa Pentekoste, Naki okorera abape aba aba sisi wa Pentekoste, sisi Tuwa ambao ni watu wa Pentekoste. Pentekosto, aba Pentekote tukikuja kanisani ekero twachire kanisa. muziki ikiwekwa Ekero omosiki obekirwe. ya kumsifu Mungu, Yokomotogi Nyasaye. sio Ruto, sio Ruto, Tari Ruto. sio hao watu hapa, Tari abantu baisiko sio iga. Simba Neta haya. Tari Simba. Haleluya. Haleluya. Unajua 2022 Manyete 2022 tulisema Simba Neta, nigo twarota ng'a Simba netaya. sasa tumepita town, wanasema nekebe, Bono twachenjirie etiuni etogoteba Simba nekebe. wamemsahau Bamwebire. tangu zaliwe Korwo kwa kwaiboretwe mpaka leo. goikera mpaka rero. Sifa ya Mungu Ogotoki kwa Nyasaye ichawahi change, kori gonchoreria. ichawahi change. Kori gonchoreria. Sisi tunaweza change, Intwe nabo togonchoreria. lakini Mungu hawezi change. Korende Nyasaye tari gonchoreria. Tuni ni ile ile ile, Ogotenga nokorikoria. na hatujawahi kosa, Naende ntwana korosa. kwa sababu sisi yule ambaye tunamwabudu Ekiagera ntwori tokomotogia. hajawahi badilika. Tari gonchoreria kegima. Yeye ni taa, Ere netaya. yeye ni mwanga, Ere nomobaso yeye ni omorabu. mwamba imara, Ere negetare yeye kiororo ndiye kegima. anayetupea, Ere nere yeye ogotoa. ndiye anayetukirimia, Ere nere yeye otoire. ndiye anayetushindia. Ere nere omobuya oito. Tunapomuita Ekere sisi tokomorangeria. hatuoni wengine, Ntorikorora mang'ana ande. tunamuona yeye peke Nigo yake. tokomorora ere bweka. Haleluya, Haleluya. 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 When we praise God, Ekere tokomotogia Nyasaye. everything about the world is furnished. Kere egento gwetera ase ense nigo gegosira. Na Mungu peke yake ndiye Na anaonekana. Nyasaye bweka otigara. Ndio maana Paulo na Sila Neki gekogera Paulo na hata Sila kwa uchungu nanye nase obororo hawakulia ati hatuchakula, mbarereti ng'a ntoraragera hawakulia hata hawachakula. toraragera mbarereti boigo Wakati waliomba, ekere ba wakati waliomba ekere basabete na ile nyumba zikafunguka, n'emirango ekaigoka yule mtu omosacha oria aliwapeleka kwake, akabaira bwoye akawaosha, akabasibia akawapea nguo akabachianga na akawapikia chakula. naende akabarugera endagera. Usijali Torosa wewe, usijali ati uko njaa. torosa ng'a tobosa kokumenya ng'a Mtukuze Mungu. toraragera. Muite Mungu. Murangeri Nyasaye. Chakula itakuja tu, Endagera nigo egocha igo. mahitaji ingine itakuja tu. Akogani konde gwensi nigo Wacha gogocha igo. kuenda kwa Mungu saa zingine na mahitaji mingi. Tigakwenda ase Nyasaye nokogani gotai Fungua roho yako na umuachilie Mungu. Iyoro enkoro yao omotigere Nyasaye. Huyu mtu alifungwa Omonto oyo iga asibire. na ile amakorogoto, Asibire na amakorogoto. ile nyororo yenye ukifungwa nayo utupwe kwa maji utapotea kabisa. Enyororo eria orasibwe ekero orarutwe amache ime igo ogosira kegima. Batu kwa hiyo uchungu Korende ase obororo obwo walimsifu Mungu, bakamotogi Nyasaye. walimsifu Mungu. Bakamotogi Nyasaye. Ya pili, Egia kabere. tunapomwabudu Mungu, Ekere tokomosasima Nyasaye. tunapomwabudu Mungu, Ekere tokomosasima Nyasaye. Biblia inasema Ebibilia nigo egoteba. the earthquake Omotengecho. was felt. Omotengecho nigo okoigwekana. Tunapomwabudu Mungu, Ekere tokomosasima Nyasaye. omotengecho nigo ogocha. Haleluya. Amen. Tunapata omotengecho. Igo tokonyora ogotengechigwa. Mimi sijui nitaita aje hiyo kwa tanda. Omotengecho. Mtetemeko. Ogotengechigwa. Kuna vitu tunatetemesa. Ebinto mbire togotengechia. Tunatetemesa madunia. Togotengechia ense. Tunatetemesa vitu. Tokonyegeria ense. Bwana Yesu asifiwe. Omonene Yesu abakwe. Alafu tunafunja ile foundations. Naende twabuna ebi eme abamaroso. Tunapomwabudu Mungu, Ekere tokomotogia Nyasaye. foundations zinatingizika. Amaroso nigo akonyegerigwa. Amaroso. Amaroso. Ile foundations za umaskini. Amaroso y'obotaka. Zile foundations za magonjwa. Amaroso Zile y'amarwaire. foundations za uchinga. Amaroso Zile y'oboriri. foundations za kutoendelea. Amaroso When we y'ogotagenderera. praise and worship God, Ekere tokomotogia na we komosasima shake the Nyasaye. foundations. Nigo tokonyegeria We chimaroso shake the aya. foundations. Twanyegeria amaroso We aya. shake the foundation. Twanyegeria amaroso. Unaweza kuwa unaongea polepole, Nabo orabe kogokwana ng'ora. lakini Mungu anakupatia tanda. Korende Nyasaye okwa okomotengecho. Ukisema receive in Jesus name, Ekero ogotenga nyora ase erieta ria Yeso. the thunder Omotengecho. takes up Oira ribaga. and you get the foundation shaken. Naende kwanyora ng'a amaroso anyegerigwe. Amen. Najua kuna watu hapa na tunateseka sana. Abanto mbare tore iga iga naende tochandegete mono. Tumeteseka na foundations. Twachandekire ne amaroso. Foundations ambazo Amaroso ayo zimetushikilia, atobwatererete, zimetufunga, atosibete, zimetuweka, tumewekwa na minyororo. Yatobekire twasibirwe n'amakorogoto. Tunapomwabudu Mungu, Ekere tokomosasima Nyasaye. minyororo inafunguka. Amakorogoto ari niga Minyororo akoibuka. inafunguka. Amakorogoto niga Minyororo akoibuka. inafunguka. Amakorogoto niga Kuna akoibuka. watu wameteseka Abantu mbare bachandekire. hata wakiwa kanisani Nonya nekere bare ase ekanisa. na umaskini. N'obotaka. Umejaribu, umejaribu, umejaribu. Gwatemire, gwatemire, gwatemire. Kuna vitu zimetushikilia. Ebinto mbire bikobwatererete. Umeuza hata saa zingine shamba, Kwaonire mpaka obogondo. ununue hata pikipiki. Ogore epikipiki. Pikipiki inachikunja barabarani. Epikipiki yenyora aria ase Hata ebara. kabla hujamaliza kulipa loan, Nonya nekero otarakora gwakana eloni. inapata ajali na inaenda. Yanyore accident yaenda. Unapeleka watoto shule, Kwairire abana esukuru. wengine wanapita. Abande baeta. Huyu ni kututesa na kutusumbua. Oyo nogogochanda na gogosumbua. Shida ni kilio, ni kilio. Emechando nokona korera. Wengine wanauza mboga, Abande baoni chinyeni wanaendelea. bagenderera. Wao ukianza Ayekere gwachakire zinaharibika, chiasareka. vitu zako zinaenda mbaya. Ebinto byao nigo bikogenda bobe. Kienda chama unaomba pesa, Ekero gwachire ekiombe gwasabire hata chibesa. ulime, Torikonyara hata ulimie, no ekero gwakaneire mahindi inakataa kutoka, chibando chianga gosoka. kuku zinakufa zote, Chingoko chiaku chionsi. ng'ombe inaingia kwa mtaro inakufa, Eng'ombe yase omotaro ime yakwa. biashara inagonga mwamba. Ebiasara nigo bigoiko Unasema wacha hata mimi niende hapo Dubai nipate kazi. Gwateba ng'ende ense ya isuko nyore emeremo. Mtu anakukura pesa yako, Omonto okori chibesa chiao. maisha inakuwa ngumu Obogima bwabo kwa obokongu. sababu tumefungwa na minyororo, Ekiagera tosibire n'emikorogoto. tumefungwa na foundations. Twasibirwe n'amaroso. Biblia inasema oh, you get Biblia egoteba ng'a ebite ebi. raise up your head Imokia amaboko aino. and see Naende morore. the King of Kings, Omorwoti the bw'abarwoti. Lord of Lords Tata. has come. Ochire. You have to open up. Nobwene moigoke. Lazima marango yafunguke, Lazima moigoke. lazima marango yafunguke, Lazima ebirango igoke. lazima minyororo ifunjike, Goike eminyoro ebinyo. lazima amakorogoto foundation igoke. zitingizike. Goika amaroso anyegerigwe. Haleluya! Haleluya. Ile foundation ya hii town, Amaroso ye town eye iga. ile foundation za uchawi, Amaroso y'oborogi. ile foundation za uganga Amaroso y'oboganga. zinatesa watu. Bigo agochanda abantu. Tunapomwabudu Mungu, Ekero komosasima Nyasaye. tunapomuita Mungu, Ekero tokomorangeri Nyasaye. hiyo foundation zote zinafunjika, Amaroso ayo onsi nigo hiyo akobuneka. foundation zote zinatingizika Amaroso onsi na anyegerigwa. zinaachilia watu wa Mungu, Abwatoka abantu na ba Nyasaye. zinaachilia watu wa Mungu. Abwatoka abantu ba Nyasaye. Haleluya! Haleluya. Wacha kuimba kwako isikuwe ni kuimba tu. Tiagotera tiogotera kwao nkoba nogotera bosa. Wacha kumuita Mungu hapa isikuwe ni kumuita tu. Reba ngoko orangeri kwao Nyasaye nokorangerigwa. Tumediakiwa sana, tuharamiru mono, Amen. tumeteswa sana. Twachandirwe mono. Tumeitwa vimutu, Twaberokirwe ebimonto. Tumeitwa hatufai. Twarokirwe ntokonyara, Wacha ntoisaini. kulia kwetu Tiga okorera gwaito. kusikue wa just to pass time. Tiga okorera gwaito nkoba gwogoechi ebiro. Haleluya. Haleluya. Mambo maombi yangu leo Ogosaba kwane rero. Kwamba tujue Ng'a tomanye. Sisi sio watu wa kawaida. Intwe tari abanto ba kawaida. Sisi sio wale wa kawaida. Intwe tari aba kawaida. Mimi sio wa kawaida. Inche tari oyo kawaida. Mimi sio yule unayedhania. Inche tari oria okagerete. Paulo Paulo alikasirika. Akagechigwa. Tunapomwabudu Mungu, Ekero tokomosasima Nyasaye, wacha tukasirike. Tiga togechigwe. Wacha tukasirike. Tiga togechigwe. Tukasirikie mambo ambayo hayaendi vizuri. Togecherigwa amang'ana aya atari kogenda boronge. Tukasirikie vitu ambavyo haviendi vizuri. Togecherigwe ebinto bitari kogenda boronge. Tukasirikie uchawi. Togecherigwe oborogi. Tukasirikie wizi. Togecherigwe oboibi. Tukasirikie kutoendelea. Togecherigwe ogotagenderera. Tukasirikie mambo mabaya. Togecherigwe amang'ana amabe. Na tuyaamuru yatoke. Naende tuyachike asoke. Sisi sio wa kawaida. Intwe tari abantu ba Sisi ni kawaida. watumishi wa Mungu. Intwe n'abasumba ba Nyasaye. Mungu aliye hai. Nyasaye oyo Aliye moyo. juu sana. Oyo ore igoro mono. Haleluya. Haleluya. Tunapomwabudu Mungu, Ekero tokomosasima Nyasaye. jambo lingine, Ing'ana rinde. Biblia inasema Biblia nigo egoteba. katika kitabu cha hiyo kitabu Acts 16:29. Gokora kwa abatomwa ikumi na isano na emo emerongo The ebere na jailer kianda. called for lights and rushed and trembled before Paul and Silas. He brought them and asked them, Sir, what must I do to be saved? Akarigia chitaya chirentwe, akarindoka gochia ime. Akaiguswa ase obwoba, akagwa nse ase amagoro a Paulo na Sila akaba renta isiko, akababoria, abanene bane, ki ndakore ntoreke? They replied, Believe in the Lord Jesus and you will be saved. Bakamoiraneria, mwegena omonene Yesu, naye notoreke amo You nenyomba and yawe. your household. Aye amo nenyomba yawe. When we worship and praise God, Ekero tokomotoki na komosasima Nyasaye. salvation comes to his people. Agotoreka nigo gogocha ase abanto Salvation baye. comes to his people. Ogotoreka gwacha ase abanto baye. For salvation to come, Ogotoreka gocha, we must honor and worship God. Ogwenta komosika na komosasima For Nyasaye. salvation to come in our homes, Erinde ogotoreka gocha ase chinyomba chiaito. we must praise and worship God. Tobwenerete komosasima na komotoki Nyasaye. Let the world know. Tiga ense emanye. Let the country know. Tiga ense emanye. Let Nyamataro know Tiga Nyamataro engima that emanye. Nyamataro PAG Ng'a Nyamataro PAG is a house where we praise God. Nenyomba ase tokomotoki And when we Nyasaye. praise God, Na nekero tokomotoki Nyasaye. salvation comes to his people. Ogotoreka nigo gogocha ase abanto For baye. Nyamataro to be saved, Erinde Nyamataro etorigwe. for the houses to be saved, Chinyomba chinyare for your gotorigwa. family to be saved, Ase nyomba family yago we must gotorigwa. worship God. Tobwenerete komotoki We must Nyasaye. be true worshippers of God. Tobwenerete koba abasasimi b'ekeene ba Nyasaye. God is looking for the true worshippers. Nyasaye nigo akorigia obasasimi The b'ekeene. worshippers who can worship God Abasasimi baramosasime in Nyasaye. truth and in spirit. Ase ekeene na ase oika. Who will not look at themselves. Abare batari kwerigereria barabwo We must abanyene. stop murmuring. We must stop murmuring. Tiga totige konya kwemurungania. We must stop murmuring Totige kwemungura and start kwemurungania. worshiping God. Tochake komotoki We Nyasaye. must start quarreling. Totige Stop. totige konya kuomana. Stop quarreling Tiga kuomana. and worship God. Omosasime Nyasaye. Stop murmuring. Tiga kunya kwemurungania. Stop feeling you are down. Tiga ti kwerora ng'a Stop insore. feeling you are special. Tiga kwerora ng'a nigo Let us ore omwana. worship God. Tiga tomosasime And the Nyasaye. salvation will come to our homes. Nogotoreka ngocha ase Salvation will chinyomba come to chiaito. our church. Nogotoreka ngocha ase Salvation will ekanisa come to yaito. our town. Ne ekanisa eyere When we tware worship God in truth and in spirit. Ekero tokomosasima Nyasaye ase ekeene na ase Paul omoika. and Silas Paulo na Sila did not take time mbaire ti to complain chingaki. about their situations. Mbaire ti chingaki ko They did not take time Mbaire ti chingaki. to complain about their wounds. Korigereria igoro ya They maoto left abo. everything. Bagatiga kere They egento. left everything. Bagatiga kere And they egento. started calling God. Bagachaka And komorangeri they Nyasaye. started calling God. Bagachaka komorangeri Nyasaye. Stop admiring yourself. Tiga gochaka kwerigereria na kwerora. Stop complaining. Tiga kona kwemurungania. Stop feeling special. Tiga kwerora ng'a aye igo ore oyo maana. Stop feeling like you're inferior, like we utoshi. Tiga kwerora ng'a aye toisainie. Kuna yule ambaye anatosha. Naro oria Kuna yule oyoisanire. ambaye anakupenda. Naro oria Anataka ogwanchete. kusikia kutoka kwako. Otagete koigwa korwa Anataka asore. kusikia kutoka kwako. Otagete koigwa korwa asore. Tunapomwita Mungu, Ekero okomorangeria Mungu Nyasaye. anasikia maombi. Nyasaye nigo akoigwa Mungu amasabo. anajibu maombi. Nyasaye nigo akoiraneria Mungu amasabo. anakaa katikati ya watu wake. Nyasaye nigo akoba gatigati ya abanto baye. Tunahitaji Mungu akae katikati yetu. Tomoganeti Nyasaye abe gatigati yaito. Mungu akae katika nyumba zetu. Nyasaye abe ase chinyomba Mungu chiaito. akae katika biashara zetu. Nyasaye abe ase Mungu ebiashara akae biaito. katika kazi zetu. Nyasaye abe ase chigasi For our chiaito. jobs to flourish. Kazi zetu ziwe zinaendelea. Erinde chigasi chiaito chigenderere. Tunamhitaji Mungu katikati. Ntoganeti Nyasaye gatigati yaito. Nyumba zetu kuendelea Chinyomba chiaito kogenderera. zinahitaji Mungu. Ntomoganeti Nyasaye. Haleluya. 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 Mimi nakuombea leo Inche ngogosabera kwamba rero. mdomo wako Ng'omonwe oo. utamwelekeza Mungu Omorigereri na Nyasaye. sio watu Tari abanto. na sio ya dunia. Tari ayense. Let us die Tiga tokwe. from the things of the world Korwa ase ebinto and biense. live Ande for tomenye. the things of God. Ase ebinto bia If Nyasaye. God is in us, Ekiagera Nyasaye who nigo will arebe. be against us? Ng'ora abe mamincha What can naintwe. we say? Ng'o- What can we say? Inki toratebe. If God is on us, Ekere Nyasaye what ensemo can we yaito. say? Inki If toratebe. God is in us, Inko Nyasaye what kare can we namuna say? intwe. Inki if toratebe. God is in us, Onye Nyasaye kare what amo can we naintwe. complain about? Inki If toramurunganerie. God is on our side, Onye Nyasaye kare why ensemo are we yaito. complaining? Inki Why are we tokwemurunganeria. complaining? Inki tokwemurunganeria. Today, salvation is in our homes Rero gotoreka nokora ase because we chinyomba have chiaito. God in us. Ekiagera ntobwate Nyasaye ime yaito. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Let's stand up. Tiga totenene igoro. Let us rise up Tiga totenene igoro. where you are, Ande where you are ase aso. listening us from. Ase ototegerete I korwa. want you to know Igo ntagete for omanye. your life to be saved, Ase obogima bwao for your gotokorigwa. marriage to be saved, Enyomo yao for gotorigwa. your work to be saved, Ama- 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 agasi for yao your life gotorigwa. to be saved. Obogima bwao You need gotorigwa. Jesus. Nyasaye. You need Jesus. Nomoganeti You Yesu. need Jesus Noganeti at Yesu. the center Ase katikati of yao. everything. Ase katikati ya Of kera gento. everything. Katikati ya kera Not on gento. Sunday. Tari Sunday rioka. Not on Sunday. Tari Jumapili You rioka. need God. Nomoganeti On Nyasaye. Monday, Koru Jumatatu, Tuesday, Jumanne, Wednesday, Jumatano, Thursday, Alhamisi, Friday, Juma, Saturday, even Jumamosi, Sunday. nonye You Jumapili. need God Nomoganeti at the Nyasaye. center A- Katikati of your life. ase obogi- y'obogima bwao. Amen. God is looking for the true worshippers, Nyasaye nigo akorigi abasasimi bekene. the worshippers Abasasimi. who worship God Abaramusasime in truth ase obo ekene and in spirit. naende ase omoika. Listen here. Igwa. The truth Obo ekene is Jesus. Yesu. He says, Iga agoteba I am the way, inche ninche nchera the truth, ekene and the life. n'obogima. Who is the truth? Ng'ore ekene. Who is the truth? Ng'ore ekene. So God is looking Igo bono Nyasaye nkorigia are for people abanto who will worship abaramusasime like Jesus, buna Yesu like Jesus. buna Yesu. Jesus wants you to transform yourself Nyas- Yesu nigo ataete bweonchoreria aye omonyene from Catherine korwa ase Catherine to himself gochia ase ere bweka so omonyene that you can be like Jesus. ende onyare koba buna Yesu. You cannot worship God Tokonyara komosasima if you Nyasaye don't have Jesus. onye tobwati Yesu If you don't have Jesus, onye tori na Yesu if you have no personal relationship onye tobwati obwamate bwa ime mono with Jesus, na Kristo your worship is nothing. ogosasima kwao nigo kore bosa You are singing, ogotera kwao shouting nogo noriogi to the ogwao ears of God. gochia ase amata a Nyasaye. If you don't have Jesus, Onye tomobwati Yesu your worship, ogosasima kwao your offerings, nokorwa kwao your tithes, ne- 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 entambo yao ya ikomi you are coming to Jesus. ogocha to kwao church. sie- ase ekanisa You are coming to church. ogocha kwao ase ekanisa It's making noise. nogwaka eriogi It's just numbers. Nio- nokomenta chinamba Jesus is looking for you. Yeso naye akorigia. He says in Revelation 2 3:20, Iga agote- agoteba ase okomaneka ibere ishiri ikomi emerongo ebere. Behold, Rora, I stand at the door. nigo ntenene ase omorango. I knock. Nko- nko- nkwaka- nkwaka odi. If you hear my voice Onye gokoigwa eriogi and riane, open the door naende oigore omorango, and let me in, naende ong'anchere nsoe, I will eat with you nintagere amo naye, and you with me. naye amo nainche. Amen. If there is no food in your home, Onye endagera teri ase enyomba yago, it's because Jesus is not in the house. ase eng'encho Yeso tari ase enyomba. That's very funny. Eki neki ogokumia. Jesus comes with everything. Nyasaye Yeso nigo agocha ase ke- ase eng'encho ya kera egento. He changes people. Nigo agonchoreria abanto. He gives them the mindset of a rich, Oba ebirengererio bia omonto otenengete. even when you are poor. Nonya na ekero ore omotaka. He makes you wise, Ogokora kwaba omong'aini. even when you are not wise, Nonya na ekero otari na obong'aini. according to the standards of the world. Koreng'ana na oko- na okomanya gwense. The disciples did not go to school, Abaorokigwa mbachiete as- kos- ogosoma. but they were filled by the Holy Spirit. Korende nigo baichoretiwe na omoika And they omochenu. were so wise. Naende nigo barenge abang'aini. They were so wise Bakaba abang'aini mono. that when the high priests Nonya na abakuani and the people of the law n'abanto b'amachiko feared them. bakabaoboa. When you are in Christ Ekero ore ase Kristo and you worship and seek Him in truth, naende kwomosasima na komorigia ase ekeene He transforms you. nigo agogwonchoreria. If you are a quarreling woman, Onye kora omosubati oko na kwomana when Jesus is in you, ekere Yeso are ime yago He will turn you nigo agogwonchora and become a good woman. naende kwaba omosubati omuya. If you are a drunkard man, Nigo onye kora a drunk man, onye kora omosacha a ogotinda man of drugs, onye omonto okonywa chinyasore when you receive Jesus ekere kwamonyorire Kristo in truth ase ekeene and in spirit, naende ase omoika He will turn you. nagwonchorerie You become a sweet man. nigo okoba omonto omuya. He will take away that habit Nigo akoira ebinto biria and He ebibe will make you good. naende ogokora kwaba omuya. Hallelujah. Haleluya. God wants to transform you as a young man. Nyasaye nataete gogwonchoreria buna omosae omoke. God wants to transform you as an elderly Nyasaye nataete gogwonchoreria buna omonto omonene. today. Rero If only we can be like Paul and Silas. onye tokonyara rioka koba buna Paulo na Sila. Even when we are tied, Nonye na ekere tosibirwe. even when hunger has reached a lot of money, Nonye na ekero obosi bwakinire bwabeire chibesa chinyinge. even when fuel is 211, Nonye na ekero amafuta abichire igoro. even when sugar is very expensive, Nonye na ekero esukari yabeire rigori ria igoro mono. God creates Nyasaye nigo an akoroisia environment ase where his children will flourish, ase abana baye bakogenderera. even when there is hard time. Nonye na ekero chingaki chire chinkong'u. Can we worship God Tomosa tomosasime Nyasaye in truth and in spirit? ase ekeene na ase omoika. Let our mouth Tiga ama emenu yaito stop murmuring and quarreling, etige kwemurungania na kwomana insults and quarrels and whatever. ribaga riogo kwomana na konya kwemurungania Replace them with the word of God. bionchorerie obeke ring'ana ria Nyasaye. Let your life Tiga obogima bwao be filled oichorigwe by Christ Jesus na Kristo Yeso so that he can transform you erinde anyare gogwonchoreria and be like Christ. naende onyare koba buna Kristo. We are Christian. Igo tore abakristo. Christo. We are Christo. Igo tore Kristo. Our character and habit Chinchera chiaito are Christo. They hate like Christ. bakoragera buna Kristo. They sang like Christ. Te- te- bagokora egasi buna They Kristo. prayed like Christ. Basaba buna Kristo. If only we can transform Onye ndiri twonchoreria ourselves intwe abanyene to be like Christ, tobe buna Kristo then everything will be okay. iga kere egento nigo kiare koba buya. Then healing will be found Oko- Okobwenigwa nigo kware gotoka in our homes, ase in chinyomba our chiaito houses, ase chinyomba in our chiaito workplaces. ase chigasi chiaito Because Christ ase eng'encho Kristo is the true living God. nere om- oyo omenyete kare na kare. Father, we thank you this morning. Twakoiraneri ng'a mbuya Nyasaye. Thank you, Father, Mbuya mono Nyasaye. because you have spoken to us. Kiagera gwatokwaneire. Now we need to be like you. Ng'a ntobwenerete koba buna aye. And we cannot change ourselves. Ntokonyara gwionchoreria intwe abanyene. It's you who can change us. Naye oratuonchorerie. Oh God, we welcome you Ee Nyasaye, twakwareganirie in our lives. ase obogima bwaito. Change us. Tuonchorerie. Change our mindset. Tencherie, onchorerie okorengereria Change gwaito. our thinking. Onchorerie okomanya Change, okorengereria change gwaito. our talk. Onchorerie okokwana Change gwaito. our lives. Onchorerie amagima aito. Make us be like you. Tokore tobe buna aye Nyasaye. Give us the Spirit of God Twae omoika o Nyasaye who will help us oyo oratokonye to know more about you. komanya mono igoro yao. The Spirit that can change us Omoika oyo oranyare gotuonchoreria and transform us na gotuonchoreria to kegima be like Christ. tonyare koba buna Kristo. So we can be true Christians Ende tonyare koba abakristo b'ekeene who advances, aba bakonyara who advances abakoenderera abakogenderera the work of God bakogenderera ase ring'ana ria in Nyasaye our homes, ase chinyomba in our chiaito church, ase ekanisa in yaito our workplace. ase chinsi ase That when chigasi people yaito see us, ng'ekero abanto bagotorora they will see Christ in us. bakorora Kristo ime yaito. You commanded the disciples Igo okwo kwachigete aba- to abaorokigwa love one another, gwanchana barabwo ase to barabwo live in harmony, bamenye ase to obomo live in unity, bamenye ase so obomo that when the world sees them, erinde ekero ense ekobarora they will say, banyara These goteba are the children of God. aba na abana ba These Nyasaye are the followers of Jesus. aba na aba- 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 May abakora you ba Kristo. help us tokonye to be transformed tonyare from the gwonchorerigwa followers of this world korwa ase ababwati b'ense to the followers of our Lord Jesus. obago bakobwati Kristo Yesu That our talk, erinde okokwana gwaito our chats, okokwana gwaito our thinking, okorengereria gwaito our ways of life chinchera chiaito chi'obogima will please you, chinyare gokogokia will please you, chinyare will gokogokia honor you, Chigo- chikobosika will honor you, chigosika will aye praise you chigotogia aye in the name of Jesus. ase erieta ria I'm Yesu praying for someone here, Nakwa- nasabire omonto anyone oyo, who is watching me, onde bwensi onde and they oche have not given their life fully to Christ, batararwa obogima bwabo that kegima may ase they be Nyasaye. saved Erinde banyare by gotoorigwa believing in you, ase ogokwegena aye our Lord Jesus Christ, aye Yesu Kristo that they may be changed. erinde banyare gwonchorerigwa Salvation has come to us. ogotoreka gwachire ase tore Salvation has come to us, ogotoreka gwachire ase tore and we embrace it. naende nigo twe- How we embrace it. We receive it. twanyorire We receive it. twanyorire We accept you twanchire in the name of Jesus. ase erieta ria We Yesu thank you. We bless you. twakwera ning'a mbuya na Thank you, twagotogia. Father, for your word. Mbuya mono ase eng'encho Thank you y'ering'ana riao. for speaking to us. Mbuya mono ase eng'encho Even as gwatokonyire. we move to the next step, Ekero togosuka gochia ekewango kende God, continue being with us. Nyasaye genderera koba amo naye. Bless our offerings. Sesenia ama- ama- Bless our okorwa gwaito. singing. Sesenia ogotera Bless gwaito. our worship Sesenia worship yaito in the name of Jesus. ase erieta ria That in Yesu. our congregation, Nonya na ase omosangererekano the Spirit of God omoika o Nyasaye will be found in us. onyorwe ase tore That we may be transformed, ende tonyare gwochorerigwa not to be conformed, tari tonyare koba but to be, confirm, be Korende- transformed korende tonyare gwonchorerigwa to the ways of God. gochia ase chinchera chia Nyasaye In the name of Jesus, ase erieta ria Yesu we pray and believe. twasabire na kwegena. Amen. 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 May God. Saba siseni. I think tunastahili kutoa sadaka, Bwana ilikorwe sadaka tulete sadaka zetu, orete sadaka chiaitu wacha pesa yetu imsifu Bwana. gati besa chiaito chimotogio omonene Usitoe kwa sababu ya Pastor Steve, Pastor Fran. gakorwa ase eng'encho y'omopasta gete Toa kwa sababu unajua unatolea nani. karua karua ase eng'encho omanyete ning'o okoruera Toa kwa sababu unajua unatolea nani. karua ase eng'encho omanyete ning'o okoruera Hata wale wako online, nonye mbari bare online unaona tili yetu iko hapo. noroche etili yaito noera abwo Tolee Bwana, oruere Nyasaye tolee Bwana. oruere Nyasaye Usikuje kanisani toche ekanisa bila kutokuwa na kitu ya kumsifu Mungu nayo. otari na gento okomotokeri Nyasaye nakio. Haleluya. Haleluya. Mtolee matoleo yako. Moruere okorwa kwao. God is looking for the people who are humble, Nyasaye nigo akorigia abanto bare who ab- give, abekeetie who give with all what they have. barukeri gionsi babwate. Even as we move to Sunday school, Nonya nekere togosoa Sunday school may we be transformed by the words and the teachings of today. tiga twonchorerigwe na amang'ana na ogosomigwa togosomigwa rero. Hallelujah. Haleluya. With the bishop pastor with Amen. sana, mtumishi wa Bwana. Mbuya mono omosomba o Nyasae. We thank God for your powerful sharing. Twairaneria Nyasae mbuya mono ase eng'encho y'amang'ana gwasangire amo. We need to know Tobwenerete komanya. that there are prisons that you can be subjected to. Ng'a chichera nchire orachi oranyare kwabekirwe. Not because you have done anything wrong, Tari ase eng'encho gwakorire kende gionsi ekebe. but you, because you are doing the right thing. Korende nase eng'encho ogokora amang'ana are boronge. And I've also learned that the moment we stop focusing Naende on na self nasomire ng'a rituko toratige kwerigereria intwe tweka and abanyene we focus on glorifying the Lord, torigererie komo komotogi Nyasaye our miracles will be released. ama a- ogose a- emere Our miracle being set free will be Ebi- released. ebikone bieto biogosiborwa mbi mbibororokane. You know, the lady who was being used by business people to make money. Omoiseke oria ore gotumeka na abanto be ebiasara korosia When chibesa. Paul and Silas were doing the right thing, Ekere Paulo na Sila bare gokora egento kiarenge boronge, this lady was used for the good of Paul and Silas. Emosubati oyo iga agatumeka ase eng'encho y'obuya bwa Paulo na Sila. She started giving free advertisement. Agachaka korwa ogotangasa kwa bosa. Free, no charge. Atari koegwa besa. Free advertisement. These men Agatangasa ng'a are abasacha the aba servants of the Most High God aba n'abasomba ba Nyasaye. who proclaim Aba the way bagokwana of salvation. bagokwana chinchera chiogotoreka. You know the cost of advertising. Omanyete rigori riogo riokorwa ogotangasa. Matangazo. Riokorwa amatangaso. Bwana asifiwe. Monene ase abakwe. Praise the Lord. Monene abakwe. Can we stand up and pray as we break to our Sunday school classes? Totenene Let us all tosabe buna stand up. tokosoa ase Sunday school. Our loving Father, in the name of Jesus, we come before you this time. Nasore chingaki We echiga. thank you, Lord. Twakwerene ng'a mbuya We mono. bless you, King of Kings. Twagotogirie omonene bwa We abanene. stand before your presence. Twatenenera ase obosi That bwao. when your people stand and Ekero forget about their pains, ekero abanto babo bakweba bae they bagotenena baeba obororo forget bwabo. about the humiliation they are undergoing. Baeba okocha okochaywa bagwetera. They forget about the abuses. Baeba okoi okoramwa. And they focus to you, Lord. Naende bakorigereria aye Nyasaye. Freedom comes and shame the devil. Obosibore nigo bogocha bwamosokia How birecha. I pray this morning Ng'aki nasabire emambi ya that bono. your children, whoever may be under any kind of prison, Abana bao onde bwensi ore ase enchere ende out yonsi. of the praises and the worship and the lifting of your name, Goetera ase ogotogia na gogosasima let gokoimokia them amaboko. receive their freedom. Tiga banyore ogosiborwa kwabo. Freedom from sicknesses, Ogosiborwa korwa ase amarwaire. freedom from any kind of pain, Ogosiborwa korwa ase enchere ende yonsi freedom y'obororo. from any level of humiliation. Gosiborwa korwa ase ogochaywa konde Out gwensi. of the praises and the worship, Lord, let them enjoy their freedom. Goetera ase ogotogia na gosasima tiga Freedom banyore from ogosiborwa kwabo. sicknesses, Gosiborwa ase freedom from pains. gosiborwa ase obororo. Let them enjoy their life. Tiga banyare kogokera obogima bwabo. We bless you, Lord, Twagotogirie that Nyasaye. you may cause us, Onyare gotokora even ntwe. when they are in any level of prison. Nonye nekero tore ase enchere ende yonsi ase Teach ogosibwa. us, teach us, Lord. Tosomie Teach Nyasaye. your children, Lord, Somia abana that they bao. are able to turn the prisons into a church where people worship the Lord. Banyare gwonchora chichera chiri chibe ase yogosasima To na the gogotogia. prison, let down the, any level, any kind of prison to a church where you are worshiped. Bachenchie chichera chinde chionsi basibire gochia ase ogosasima. That even those who are in other prison, they will listen and say, Yes, here the Lord is being praised. Erinde noo mbari bare ase echere eyio nabo baigwe ng'a abanto aba basasimire Release Nyasaye. new strength, release new energy to your children. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Ase erieta ria Yesu twasabire. Amen. Amen. May God bless you as you break your glasses.